lupa subscribe channel Daugan Bet karena subscribe-nya itu gratis. Dan juga like, comment, and share. Bye. Waduh, ngapa sih? Pada bercanda bae udahan gua aja ge sepi. Ah, ganggu gua tidur bae. Ah, gua ini anak tenang, ntar gak ada. Bentar. Bangunin gua ya, giliran gua nih. Cing. Orang-orang ya. Iya, kucing sini dah. Oh, siapa, siapa? Bukan ini bocah gue penting dia sana no. Di mana? Pohon singkong. Oh, pun singkong mamang gua. Iya, pohon singkong mamang kan. Udah ah, gua ngajak Duitin, sepi. duitin. Gua duitin nih, gua duitin nih. Sembarangan lu ngewer di sini lu. Kenapa singkong gua lu, ha? Lu, enak banget lu ngewer di sini, ha? Emangnya dia lo. Bang, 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 Singkong ngapa? dia. Ngapa bang, ngapa bang? Lu udah ngewer di sini. Di pun singkong gua. Gua kebelet, Bang. Enggak. Gua minta dendaan sama lu. Gua denda lu di sini kencing. Enggak bang. Enggak, kalau lu nggak punya duit gua suruh ngoret nih di pun singkong gua. Ntar lu lihat keluarin dulu. Mana gua lihat? Ya, 2000. Eh, pengen gua kepang lu punya lu. Udah dah. Banget waktunya bang. Mendingan lu ngoret dah kalau lu nggak punya duit. Ngoret, ngoret, ngoret. Buka, buka. Ini buat apa celana saya? Eh, ntar kalau gua tinggal lu kabur, kali ini sandraan celana. Iya, buka, Buka, buka. Udah lu ngoret di sini. Lu koran ini. Saya buka dewek ya bang. Iya, buka. Lah. Udah sampai habis nih ya. Lu lagian lu ngewer sembarangan lu. Saya nggak pakai sempak bang. Udah buka gua yang lanjangin Udah nih. lama. Pengen gua kepang punya lu. Aduh, nasib, nasib. Wah, sembarangan lu ngewer. Bawa, pegang, bawa, pegang. Kalau ngewer, Bang. jangan sembarangan makanya kalau ngewer di kampung. Bah, lu. Eh, ntar lu kalau udah ke pos no, gua tungguin ya. Gua tungguin di pos. Kalau lu punya duit cepet, lu paranin di pos. Enak-enakan lu ngewer. Ah, gara-gara kuncing doang. Woi, yang bersihan lo. Woi, dengar. Ya, Ntar lo bersihnya tidak asal-asalan lagi. Orang punya duit lo masih kencing di situ. Ah, malah panas. Bener. Nyesel gua kencing di sini. Kemana? Urusan bapak, kabar be? Jangan lama. Ora. Sini, sini, sini. Ayo, Gan. Songkong, singkong. Sok amat. Dan. Dan. Rajin amat. Iya, ngapa bang? Ini apa? Ah dulu. Ini urusan dulu sama orang. Ya. Jangan dulu. Tani aneh nih. Bukan bang. Ini punya saya. Oh, ya ilah, ya pakai ngerendah. Aduh, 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 nih. Nyari apa kan yang duluan nih? Tuh, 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 cara tuh, tuh, daun tuh, daun tuh. Entar, entar ayah hantar. Ngapa Ayah ya? hantar. Embang ya, ini embang ya? Ah, embang, embang itu embang. Ada apa? Saya kan itu, apa namanya? Punya pabrik keripik. Heeh. Kadang suka kehabisan stok. Buat keripik biasa. Begini dah. Ada apa emang? Nanti kalau agak nyabut, kabarin saya. Bukan punya saya bang. Ya, itu jangan rendah begitu ah. Yuk. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Balik. Tar dulu. Gini, nih, duit tuh sini, duit. Pakai dulu. Ntar, antar bapak ganti. Ganti nggak? Duit jajan lu sini. Kan buat anu. Sini. Ah. Buat anu, ntar bapak ganti di rumah. Oh, jadi anak udah bongol, belagu. Nih. Ya, sayang ya, anu baik bener. Begini. Ini nanti kalau misalnya nyabut, kabarin saya. Ya, kalau enggak saya kesini nanti. Kalau pas itu nyabut, paling ini masih sebulan lagi ya. Ini Sebulan lagi. saya mesti kasih duit begitu. Ini saya panjerin, biar nanti kalau misalnya itu saya udah naruh duit dah. Gitu ya. Biarin, ntar bapak gantiin. Tenang, Be. Ya, Ini pokoknya- duit apaan? Panjer ini singkong. Panjer singkong. Nah, pokoknya saya ngambil nanti harga seton. Nah, itu 2 juta. Abang pegang dulu. Nanti 3 juta lagi kalau pas nyabut ya. Ya, orang apa? Heeh, begitu ya. Bentar dulu. Apa tuh? Saya makan jarang kemari. Iya. Kalau udah nyabut, iyalah orang sampai sebulan lagi bang cabut. Heeh. Abang temannya abang saya kalau saya berada di sini. Di mana? Situ deket pos. Ono. Biasanya diem di pos. Ono yang pernah di pos. Ya, Ono abangnya? ya. Iya udah gampang dah. Berarti kalau misalnya nanti abang ora ada, saya sama orang itu di pos. Ya, boleh. Abang-abang itu. Ya, abang Iya, saya makanya itu. Anu, harga seton ya. Heeh. Pokoknya itu saya panjerin 2 juta, nanti 3 juta lagi. Ya. Cerewet banget Makasih ini ya, bocah Bang. satu. Iya. Ya, pokoknya ke abang saya be sana. Iya. Berarti yang digado abangnya ya? Ya. Ya, oke dah. Siap. Cerewet bener. Kata ke bapak belum udah. Oh, urusan makan. Buat pabrik kan kehabisan singkong mulu. Oh, Lama. apa? Tidur lagi ya gue, jangan diganggu nih, gue mau tidur kadang Ya. udah. Tidur kan. Gua jagain ya sama Bubun. Ya, gitu bet ditaruh ini. Bodoh amat kenal sama gue ya. Ora itu orang. Gue juga kagak kenal. Gue tembusin nih yang tadi nendang gua. Anak gue ditendangin. Jadi gua ambil celana gue nih. Bang, tanah gue sini. Hah? Emang udah punya duit lo? Gue punya. Itu Berarti berarti tadi gue nebusin nih. Cepet. cepet. Ya, kecil. Lu bukan ngomong dari tadi tuh. Iya. Kata lu harus punya duit. Ya, pokoknya Kalau tahu dah, lu ngomong dari tadi mah beres lu. Lah Kata iya lu. lo. Hah? Berarti Cepet. cepet. nih gue lebihin cepet. Lu yang bener lo. Tuh, Yang bener lo. Kan gua bertiga. Cepet lagi, cepet Misalkan Cepet lagi. Jadi gue mah tuh Lu bener ini. ketiga Bener lo. beres kan? Beres dah nih. Lu bawa. Nih, Lu redo kagak ini? Salaman dulu. Oh iya. Itu cepet cepet. Nah. Dah. Redo kagak lu? Redo ikhlas. Besok kencing lagi situ ya. Besok kencing lagi di situ lo. Iya. Ah, makasih ya. Itu cepet. Mau jaga di sepi. Sering balik ya. Oh iya, makasih. Sering-sering makasih. bocah, sering-sering bocah kencing di situ ya. Pokoknya kan kita di sini aja. Ini rezeki. Kita mau bukan malah kan? Bukan. Masuk kantong dah. Ah.